Rimchaksoa ia SK Sangma YouTube World channel-ona, degimang angni bimungan Sing·rak Sangma, na·songni SK Sangma YouTube World channel-ko. Degimang da·alsa na·simangna video-ko ra·baha. Ra·baengon iako show ka·na ine miksongja. Indiba namama namjama uko sa ra·baha. Degimang ino man·chapa ge·gni, aro bia ge·sai extra man·chapa ge·gni man·a. Degimang ian bostu, chingni jakkalna singgipa vlog video-na ra·baha. Degimang na·simangna baitatamni naba sing·naba donga. Degimang na·simangnaba screen-o mesokatenga mo. Uniko niaibojok. Iako baniko ra·a ineming haida janchinaba donga. Meesho-niko ra·a ne. Meesho-niko ra·a. Degimang bostu namama namjama an·ching unboxing-ko ka·angako niangna. Da·ode an·ching unboxing ka·ako niskana. Degimang an·ching da·o bostu namama namja nina. Degimang skangoba thumbnail-rangkode nikenggenok, indiba namama namjama iko check ka·chengna mo an·ching. Namama namjama ian ade ian bostukode, ba YouTube-ni nangani bostukode ian first-koba ka·chenga Meesho-o. Indiba namama namjama iakode check ka·na gita an·chingba nina mo. Jekon agangenchimode, ba thumbnail-rango nikgenchimode ma·sisoengenok. Sabarangde niksoen. Iako name kulina gita nanga, jedakode an·ching return-rang ka·pilo, name packing ka·pilna gita man·a gita ro mo. Aiao, rakmanchaiba. Degimang iakode an·chingde galatainaha, maia nangkugen. Degimang iara maia. Iako nichengna skanggipa. Iara maia. Da·o niangna. Au. Iara mai dakanin. Iara mai dakanin ma·sikuja angade. Ko donatna, ia plastic-ode golatna. Bostu man·jade, yes. Au. Au. Iako donatna. Ia. Iakoba nina. Ia. Ia. Da·ode, an·chingde iano nisaba chenggenokba da·ode mo. Chingba da·ode. Ia. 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 Namaia bostude tip-top. Ra·na sikgenchimode, na·simangba ra·na gita man·aigen. Iming ge·gni man·chapa ino. Ge·sa, ia ge·sa, ia ge·sa. Ini man·chapa, iakora iara, iano tikna nanga, iara mobile-ni jedakode, anga da·osa ma·sia ro mo. Jedakode iako tiko maibana man·a gita phone-rangko maibana man·a gita dona ro mo. Degimangde an·chingde iako tikgenok. Ia. Ode indake, degimangde da·o phone extra donga. Ode, iakode. Indake saha, degimangde. Ia ba mo, ia. Da·ode an·chingba namkalgenok video. Degimang mitela sakantikon ia video-ko chakchike niahanina. Degimang namama namjama, bostude namaia. Animing na·simang ra·na sikenchim ong·ode, na·simang offer-rangko niming ra·na gitaba man·gen. Mitamde 400-rang ra·a, mitamde 500-rang ra·a. Deming anga iko 300 mitaba ra·a, na·simang screen-o mesokatengaha. Ikode anga gualpiljok. Mainanoba anga video-ko sa tarisan donaijok. Deming damrangko gualpilengaha. Deming video-de namjanaba dongamo, animing chakchike nianinaba mitela. Aro degen dingtang dingtang video-rangko, vlog video-rangko ka·sine regular upload ka·na jotton ka·enga. Animing mingsa problem, an·chingni channel-ni watch hour gapjanigimin anga video-rangko regular ba upload ka·na gitaba man·ja gita dakenga aro kamrang ka·eming choljokja gitaba dakenga. Animing na·simang chakchike nisoaibojok. Animing mitela mo sakantinan. Bye bye.